Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah, يا أحمد بن عمر الشاطبي والحبيب أحمد بن زين الحبشي وأصولهم وفرائهم ومنتسبين إليه متعلقين بهم أجمعين أن الله ينزل في الجنين فعل بهم يعيد علينا بركاتهم والصلاة والوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة بنية أن الله يفتح علينا وعليكم فتح العارفين فقنا في الدين علمنا التأويل ويهدينا إلى سوء السبيل يجعلنا من العلماء العامل الفقهاء حاجات يخلو وسلم وطن المرضى في خير وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لوين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. Kita membahas tentang tolak, apa itu tolak, apa saja rukunnya, apa saja syaratnya. Nah, dan tolak secara hukum itu sebenarnya sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hadis yang sahih berbunyi inna abghadal halali ilallah talak. Sesungguhnya sesuatu yang paling dibenci Allah dari segala yang halal, ya kan? Sesuatu itu halal tapi dibenci Allah Ta'ala, yaitu talak. Inna abghadal halali ilallah at-talak. Bahkan menurut satu riwayat bahwa di saat seorang suami menjatuhkan talak kepada istrinya, bergetar arsy rahman, arsy Allah Subhanahu wa taala bergetar, kada sanggup mendengar. Walakin talak adalah salah satu solusi yang diberikan di dalam agama kita, ya. Bahkan kadang-kadang tolak itu hukumnya bisa sampai wajib. Jadi tolak itu hukumnya bisa wajib, bisa sunnah, bisa mubah, bahkan bisa haram. Nah, jadi jasidin di sini wa ta'tarid talaqu al-ahkam al-khamsah. Nah, dan mencakup oleh tolak akan hukum-hukum yang 5. Itu di bawah tah. Ta'tarid talaq al-ahkam al-khamsah. Di antaranya wajib al-wujub. Kama fi talaqil hakam fi syiqaq, sebagaimana pada tolak ya kah hakam. Hakam ini yaitu utusan dari kedua belah, dari kedua belah
pihak suami dan pihak istri, iyakah apa jar kita orang ini mediasi, diutus dua orang yang bijaksana dari pihak suami pihak istri. Kalau seandainya sudah tidak ada titik temu, iyakah, maka wajib bagi hakam untuk memutuskan ikatan pernikahan itu. Tentu orang yang diutus oleh kedua belah pihak kebiasaannya dipasrahi sudah oleh oleh nang ampun talak, yaitu nang laki. Emunya kira-kira kada ada titik temunya, talak aja sudah jar. Nah itu hakam tak. Nah amunnya seandainya memang sudah kada ada titik temu, maka wajib bagi hakam untuk mentalak istri. Nah talakil hakam fi syiqaq. Sebagaimana juga apabila ada orang yang melakukan ila itu yaitu seorang suami bersumpah tidak menyentuh istrinya, menyentuh dalam artian wata, ya, aku kada hendak mewata istriku, baik secara mutlak atau misalnya lebih dari 4 bulan, orang ini dingarani yakah mengila istrinya, muli. Lelaki yang bersumpah tidak mau menyentuh istrinya tadi diberi 2 pilihan. Ada kalanya bebulik daripada sumpahnya, maka inya membayar kena ada yang dibayarnya, kena dibahas di sini. Ada kalanya inya mentalak istrinya. Kalau inya kada mau membuliki bininya, maka inya hukumnya wajib mentalak bininya, wajib. Nah, jadi terkadang tolak hukumnya wajib, ya, sebagaimana pada kasus ila. Nah, diantaranya tolak itu hukumnya pulang sunnah. Oh, bisa juga tolak sunnah? Nah, bisa. Contohnya kama fi talaqi zaujatin haluha ghairu mustaqim. Sebagaimana pada mentalak istri yang keadaannya tidak istiqomah, tidak lurus. Ka'antakuna ghairu afifah, seperti bahwa adalah ia tidak afifah. Afifah artinya orang yang menjaga diri dari hal-hal negatif, hal yang buruk. Hari-hari bininya orang makuk mau ukur kartak aja itu omere bajalanan dia, ya kah, suruh berserudung kalau mau, ghair afifah. Bahkan kita pernah mendengar kisah orang tua bahari, ya kan, ulama-ulama nang bahari jar melihat bini sidin duduk di mana, duduk di muka pelatar aja misalnya, ya kan, tujuh miti orang lewat apa segala macam, ada yang sampai menjatuhkan talak pada istrinya karena bahari itu dianggap sangat tabu, ya kah, bebinian duduk itu kada bah. Nah maka di sini diantara ya hukum tolak yaitu sunnah apabila seorang istri kondisinya tidak istiqomah, kada lurus, ianya kada afifah, kada bisa menjaga dirinya, atau misalnya kada sembahyang, nah, au ghaira musalliyah, atau tidak salat, kada mau sembahyang, kada mau puasa, nang wajib-wajib ditinggalakannya. Nah sunnah ditalak bini nang semacam ini. Nah terkadang tolak itu hukumnya pulang haram. Nah wal hurmatu haram kama fi talaqi man qasama li ghairiha, sebagaimana pada talak orang yang menggilir bagi istri lainnya. Bisi bini banyak, ya kah, pas di giliran bini nang lain, bini nang seikong ini belum digilirnya lagi ditalaknya berdahulu, haram. Nah, jadi sampai akan keputaran bini nang hendak ditolak dulu lah, ditolak, amunnya kada sampai gilirannya ditolaknya berdahulu. Sedangkan ini ada bisi bagian giliran lagi nang bini itu deh, hukumnya haram. Nah,
walam yufiha haqqaha minal qasam walam yastardiha, dan inya tidak melunasi haknya daripada giliran dan tidak meminta ridha lawan bininya. Nah ini jarang bang orang bisi bini banyak lah. Nah tapi nang contoh haram selanjutnya ini, nah ini mungkin terjadi wadah kita. Wa kama fit talaqil bid'i, dan sebagaimana pada talak bid'i. Nah talak bid'i ini juga hukumnya haram. Nah apabila tolak itu dingarani bid'i, wa huwa an yuqi'ahu ala madkhulin biha, bahwa ia menjatuhkan akan tolak ala madkhulin biha, atas istri yang pernah digaulinya, mungkinin atau mungkinun habluha fil haidi. Yang mungkin hamilnya ya fil haidi, pada ketika haid. Jadinya menjatuhkan tolak atas istri nang inya gauli dan berkemungkinan jadi. Nah jangan ditolak dulu saja sudah. Au fi tuhrin jama'ah fihi, atau pada masa suci yang ia gauli akan istrinya padanya. Ada boleh juga mentalak bini di saat itu, pahamlah modelnya. Misalnya ini orang dua laki bini yang lah di masa suci. Nah pas di masa suci itu digaulinya sampai bininya, lalu hendak dijatuhkannya bininya tadi talak, ada boleh. Jadi amun seandainya hendak menjatuhkan bini tolak, hadangi masa suci inya dan jangan digauli di masa itu. Lamun kada hukumnya haram, tolak bid'i ngadanya. Au fi tuhrin jama'ah bihi, au fi haidin qablahu, atau pada ketika haid qablahu, sebelumnya. Sebelum inya menggauli bininya tapi di masa haid kada boleh juga. Nah jadi di masa haid tetapi napa inya sampat menggauli bininya dan istrinya kemungkinan hamil, kada boleh inya mentalak bininya. Atau di masa suci nang inya menggauli bininya, kada boleh juga. Atau di masa haid sebelumnya. Nah wahya ghairu hamilin, dan ia tidak hamil. Wala mukhtali'atin, dan tidak menghulu. Amun seandainya bininya ketika haid tapi bininya nang minta tolak ulun bari pian misalnya 1 juta rupiah, lalu ditalak lakinya padahal bininya dalam keadaan haid, kada haram. Kenapa? Karena tolaknya atas permintaan istrinya dan pakai khulu. Wala mukhtali'atin. Wa in sa'alathu talaq majjanan aw khala'ahu ajnabi. Nah terkadang pulang napa tolak nito hukumnya makruh apabila wal karahatu kama fi talaqi mustaqimatil hal, dan makruh sebagaimana pada mentalak istri yang lurus halnya, arti nang lurus halnya istiqomah aja, orangnya maasi benar ya, orangnya paasiat sembahyang aja, maka di dalam rumah aja napa nang jar laki inggih pun aja sakali jadi talaknya, kada ada angin, kada ada hujan ya enggak. Nah ini napa hukum talaknya? Makruh. Wal karahatu kama fi talaqi mustaqimatil hal.
Lamun nang kayak itu Bang, nang laki kada hendak lagi habis saya tekas itu apa hukumnya? Amunnya jasidin lakinya kada ketuju lagi lo nang bini, nah boleh mentalak napa bininya. Wal ibahatu kama fi talaqi man la yahwa zauj. Dan boleh sebagaimana pada mentolak orang yang tidak menginginkan lagi akan dia oleh suaminya. Wala tasmahu nafsahu bimu'natiha min ghairi istimta'in biha, dan ia tidak mau atau tidak memperbolehkan diri lakinya dengan membiayainya, dengan mengongkosinya tanpa istimta' dengannya. Sedangkan nang bini ulun kada perlu nafkah zahir pian, ulun nang penting nafkah batin. Kadusa pian menjulungi ulun nafkah zahir, munnya kada di menyepin kada ketuju lagi lawan ulun, nah ini hukumnya boleh napa nang laki mah mentalak bininya. Naam, ala kulli hal, jadi masalah tolak ya mengandung 5 hukum. Nah, apa tolak itu? Nah, tolaknya kada kita baca lagi. Jadi at-talaqu lughatan halul qaidi. Bermula tolak pada bahasa yaitu memutus ikatan. Memutus ikatan. Wa syar'an, dan pada syariat hallu 'aqdin nikahi bi lafdhit talaqi wa nahwihi. Nah, pada syariat yaitu melepas ikatan nikah, ikatan perkawinan, bilafdhit talaqi wa nahwihi, dengan lafaz tolak dan seumpamanya. Maka itu dingarani tolak. Dan tolak ini semalam sudah kita singgung bahwa inya kada salah satu bab nang kada kawa digaya-gaya, kada kawa digaya-gayakan. Dalam hadis salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Ada 3 perkara ya kah, seriusnya dihitung serius dan bercandanya pun dihitung serius. Kada kau main prank-prankan deh, ya kah, ada kamera tersembunyi prank, kada kawa biar berniat prank ucapannya ikam aku talaknya jatuh. Karena kalimat tolak itu apa? Ya kan, min sorihi al-fadhi tolak, diantara lafaz sorih pada tolak. Kada kawa digaya-gayakan. Nah, munya mintu pang jadi takon munya kalimpatan sarik pang jar. Sarik lawan apa? Lawan bini lalu tak ucap tolak jatuhlah. Jadi pernah seorang mufti nih di Yaman ditakunin gitu. Jadi sidin simpel jen jawab, jadi kira-kira adakah orang nang mentalak bininya dalam keadaan tertawa? Pasti sarik berataan. Karena sarik lalu jatuh akan talak lalu bini. Artinya yakah tolak itu walaupun dalam kondisi nang sarik luar biasa tetap jatuh. Dalam keadaan mabuk pang podo, ya kah, sama aja. Orang nang mabuk dan mabuknya disengaja, rata-rata orang ini mabuk disengaja. Minum kah, obat kah, bulik ke rumah, menjatuhkan talak lawan bini. Kada sadar aku jar besokannya pada ikam biasanya bini ku aja mas kada kawan, ya kan? Orang nang mabuk, apalagi mabuknya disengaja, itu hukumnya sama lawan orang nang kada mabuk, sama lawan orang nang waras. Hukum talaknya jatuh. Tapi nong masalah orang sarik tadilah, pulang tah. Ada pang ulama madai, amun seandainya inya itu kalimpatan sarik sampai ke batas kehilangan kewarasan, kayak orang gila sudah sariknya, kada ingat lagi, sampai terucap tolak, ada jatuh tolaknya.
Tapi bukan karena inya sarik kada sahnya tah apa-apa anu jatuhnya tah apa teh dang lagi, bukan karena inya sarik kada jatuh tolaknya, tetapi karena inya kada waras. Jadi amun orang sarik kalimatan sarik sampai ke tahap dihitung kada waras lagi orangnya ini kada jatuh tolaknya karena inya kehilangan akal. Nah, arkanut tolak, nah, rukun tolak khamsatun 5. Nah, ada 5 rukun tolak. Yang pertama mutallik, orang yang mentalak. Siapa yang mentalak ini? Huwa zauju, adalah suami. Nah, ini daripada hikmah yang diberikan Allah Ta'ala kepada hubungan suami istri, ya, kalau bahwa yang dapat menjatuhkan tolak hanya apa? Hanya suami. Karena kalau dibayangkan amunnya bini boleh mengucapkan kata tolak dan jatuh, ya kah? Ada berumur sampai sebulan pernikahan sudah talak 3, sudah ada yang talak 1 lagi. Waleng wazauj. Wa qad yakunu ghairuhu, dan terkadang wa qad yakunu, dan terkadang adalah ia mutallik ghairuhu, selainnya, selain suami. Kal qadi fi talaqihi anil muli. Nah, seperti qadi, bahasa kita ini hakim pengadilan nih, di pengadilan, fi talaqihi, pada talaknya, anil muli, dari orang yang mengila istrinya. Tadi ila sudah kita jelaskan, seorang laki-laki bersumpah tidak menyentuh istrinya secara mutlak atau lebih dari 4 bulan. Jadi qadi dapat juga menjatuhkan tolak, tapi khusus dalam kasus-kasus seperti yang kayak ila misalnya, kawan. Nah, walaupun di pengadilan kita mbak menganut hukum apa first take kah? First take itu yaitu hakim mendapat kuasa untuk menjatuhkan talak apabila suaminya tidak hadir di pengadilan. Lalu hakim hendak mengabulkan gugatan cerai, maka boleh hakim itu menjatuhkan talak atas nama hakim. Wallahu alam, itu dalam madhab mana Allah alam. Dalam madhab kita ngaran orang yang menjatuhkan talak itu adalah suami. Naam, kalau seandainya gugatan cerai yang dilayangkan ke pengadilan agama misalnya gara-gara si suami tidak memenuhi sigot ucapkannya ketika setelah akad, limbah akad kan ada sigot ta'liq ya kalau. Nah, itu ngarannya apa? Itu cuma putusan aja. Sedangkan talaknya jatuh dengan karena inya melanggar sigot ta'liq. Ala kulli hal. Wa yamliku zaujul kamilul hurriyah thalatha tatliqat, dan memiliki oleh suami yang sempurna, ya, sempurna merdeka pulang, atau sempurna kemerdekaannya, thalatha tatliqat, 3 talak. Nah, jadi laki-laki nang ya kah balik berakal nang sempurna nih memiliki jatah sampai 3 kali tolak. Dan tolak di dalam madhab kita, madhab Syafi'i, ya kah, talak nito bisa jatuh di beberapa majelis, bisa juga jatuh di satu majelis atau di satu tempat. Talak 3 nih bisa jatuh di beberapa majelis, seperti misalnya inya bulan ini berucap ikam aku talak 1 aja, bulan dudi mentalak pulang, bulan yang ketiga ditalaknya pulang bininya, jatuh 3. Tapi bisa juga jatuh di satu majlis, seperti misalnya inya ucapkan langsung aku talak ikam talak 3. Jatuhnya berapa dalam madhab kita? 3. Jatuhnya 3. Ada dihitung 1 kada. Maka hati-hati lelakian hendak menjatuhkan talak lonong bini,
ya kah? Jangan langsung berucap aku sarak, aku talak ikam, talak 3 nah game sudah nek. Ini kada kau dirujuk-rujuk lagi, mun sudah berucap talak 3, maka ini madzhabul arba'ah nang itu. Mun seandainya apa? Amunnya menjatuhkan talak lawan bini di satu tempat langsung 3 kali, maka inya apa? Langsung 3 tolak, ya kan? Talak 3 tadi habis saya, maka jatuh talak 3 kali dihitung 1. Adapun yang diambil oleh pengadilan agama kita, yangkah maka itu bukan pendapat madzhabul arba'ah. Dalam pengadilan, apabila misalnya nang laki sudah mentalak bininya talak 3 dalam satu tempat, ya kan, dihitung 1 aja. Pengadilan, pendapat siapa yang ini? Pendapat Ibnu Taimiyah. Pendapat Ibnu Taimiyah keluar dari madzhabul arba'ah. Nah, dah kawai kalau itu hukum negara sudah tah. Tapi bagi orang nang napa, orang nang menjatuhkan istrinya talak langsung talak 3 nah, tahu-tahu jadi diri itu artinya haram kada boleh lagi nyanggau oleh bininya. Biar ujar negara talak napa? Talak 1. Nah, kita menganut madhab siapa? Madhab Syafi'i. Allah kulli hal. Adapun suami nang budak ya waman bihirikun, dan orang yang apa dengannya itu perbudakan, tolqoten, tol kalau lah tol kata di sini kaf salah tuh nang ada tulisan amunnya cetakannya kaf dah. Waman bihirikun tolqoten pakai to, 2 talak tamat. Nah, apabila lelaki nang sempurna, balik berakal, merdeka, sudah menjatuhkan talak 3 kepada istrinya, fa idza talaqahal hurru salasan, maka apabila mentalak akan istri oleh laki-laki nang merdeka salasan talak 3, aw man bihi rikuntul qaten, atau budak, ya kah, talak 2. Ini kada adalah budak. Nah, lam tahilla lahu, tidaklah halal istrinya itu lahu baginya, bagi nang mentalak tadi, illa ba'da wujudi khamsati asya, kecuali setelah ada 5 perkara. Dan 5 perkara ini disambut orang kampung apa, bezina buta, sudah Cina buta ulang, Cina buta aja lah. Jadi mun orang sudah menjatuhkan talak lawan bininya talak 3, kada halal lagi bininya tadi, kecuali limbah ada 5 macam. Napa jenang 5 macam gini? Nah, nang pertama inqidha'i iddatiha minhu, selesai iddahnya minhu daripadanya. Jadi bebinian nang ditalak lakinya talak 3, nang pertama dulu selesaikan iddahnya. Munnya masih haid, maka iddahnya pakai 3 kali suci. Seandainya bebiniannya ya kah sudah kada haid lagi, ya, maka inya apa, baiddah dengan 3 bulan misalnya. Nah, atau misalnya bebiniannya betianan, maka iddahnya sampai beranak. Karena di sini dibahas tentang iddah seberapa lawas. Karena ada iddah wafat, ada iddah tolak. Iddah wafat amunnya kematian laki, iddah tolak amunnya dicerai hidup oleh suaminya. Itu pun dibagi-bagi oleh ulama pulang, seandainya inyang itu ya kah cerai hidupnya ya tadi, apakah inya mengandung, apakah inya masih haid, apakah inya sudah ampi haid. Nah, itu kena beda-beda iddahnya. Kemudian setelah selesai iddahnya dari laki-laki itu, wa tazwijiha bighairihi, dan menikah dengan orang lain.
dan pulang limbah napa, limbah menikah wa wat'ihi laha, nah bidukhuli hasyafatihi aw qadriha min maqtu'iha ma'antisyaril alah wa in dha'fal intisyar. Ini kedua syarah lah, alhamdulillah. Artinya napa, si nang laki nang hanyar menggauli istrinya, maka dengan detail sidin mengesahkan ya dengan dukhul hasyafah. Nah, paham jata. Dan harus disertai dengan intisyaril alah. Mintuk nah bisa. Intisyaril alah. Wa in dha'fal intisyar, sekalipun lamah intisyarnya. Ya ada salah satu seorang sahabat bebinian ya kah, ditalak 3 oleh suaminya, lalu disuruh Nabi kawin, sudah kawin, bapadah pulang lawan Nabi, ya Rasulullah ulun sudah kawin, napa pulang langkah selanjutnya, boleh ka ulun bebulik lawan laki ulun nang ada kada jar Nabi, hatta tadzuqi usailatahu wa tadzuqa wa yadzuqa usailatak. Itu tah ala kulli hal. Jadi karena itu amun seandainya misalnya mencari betina buta lawan laki-laki, tapi laki-lakinya guring tarus gitu sidinnya kada sah diulah jadi cina buta ya lah. Kemudian pulang, nah setelah kawin kemudian wata ya wa bainunatiha minhu bitolaqin aw ghairihi. Kemudian yang keempat ya bainnya bebinian tadi minhu dari suami hanyar nih bitolaqin aw ghairihi dengan tolak atau selainnya. Kemudian perlu dicerai pulang bini nang tadi. Nah, limbah dicerai lakinya nang hanyar wan qidha'i iddatiha minhu, dan selesai iddahnya minhu daripada suami baru, dari suami hanyar. Jadi ini prosesnya ini panjang nih, panjang benar. Maunya 6 bulan aja kada tercabut gini ya lah. Mbak orang misalnya 1 kali suci aja nang normalnya sebulan ya kalah, lawan haidnya lah sampai 3 kali suci berapa, bisa 2 bulan lebih, 2 bulan 3 bulan sampai 3 kali suci ya kah. Kemudian inya kawin, limbah kawin tadi disyaratkan harus wata, habis itu pulang inya dicerai suaminya, habis itu pulangnya baiddah pulang ya mun setengah tahun tah, munnya cepat benar prosesnya ya kan, itu hanyar tercabut gini nang 5 syarat gini berataan komplit. Lamun ada orang bepadah mentalak 3 bini sekalinya mbah 4 bulan bebulikan pulang soalnya ditakuni sudah aja betina buta aja apabila nih iddahnya apabila iddah git'inya apabila tuntungnya, kemudian nikah, kemudian baiddah pulang lawan laki nang hanyar apabila 4 bulan kada cukup waktunya, kada cukup. Hati-hati nih, maka pinanya ada nang gawin nang kayak itu cari ija seduniaan ada orang tuh ya ada nang kayak itu nah janganlah tuh kada boleh tuh. Jadi iddahnya harus selesai dari napa laki nang hanyar. Kada nang bebaya ditalak oleh lakinya nang bebaya ditalak oleh lakinya nang kedua lalu dikawini pulang, sudah jar betina buta kada kawang itu. Habis akan tuntungakan iddahnya dulu dari lakinya nang hanyar, hanya kawini pulang bahasa. Ini arkanut talaq khamsatun.
Yang pertama mutallik. Nah, tinggal situ dulu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala wa yushtaratu li sihhatis shalah. Ini kita membahas tentang syarat sah sembahyang. Ini setelah semalam kita membahas apa itu wudu, apa rukun-rukunnya, apa itu syaratnya semalam lah. Napa nang haram digawi apabila orangnya tidak dalam keadaan berwudu, berhadas kecil atau misalnya berhadas besar. Nah, sudah semalam. Nah, sekarang Sidin masuk ke bab sembahyang. Tentu Sidin langsung aja membahas tentang syarat sah sembahyang. Sembahyang itu sendiri napa gerang sembahyang itu ya secara pemahaman fiqih yaitu aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir mukhtatamatun bit taslim, yaitu beberapa ucapan dan perbuatan diawali dengan takbir ditutup dengan salam. Itulah nang dingarani sembahyang. Itu sembahyang kena ada Jepang pembahasan rukun kena. Ya kah ada rukun qauli, ada rukun fi'li ngarannya. Karena sembahyang tuh rangkaian beberapa ucapan dan gawian. Nah, ini kena rukun qauli, rukun fi'li, ada juga rukun qalbi. Nah, ada juga pulang rukun apa ngarannya lagi sebutingnya, fi'li, qauli, qalbi lawan ma'nawi, yaitu tartib. Nah, kena bahas ala kulli hal. Ada yang sampai cukup 3 aja, rukun qauli, qalbi, fi'li. 6. Allah qala wa yushtaratu li sihhatis shalah. Nah, dan disyaratkan bagi sah salat ma'rifatu dukhulil waqti, mengetahui masuk waktu, biyakinin, dengan yakin. Nang kayak apa? Tahu masuk waktu dengan yakin seperti inya ya paham lawan ilmu falak ya, jadinya tahu betul. Nah, atau misalnya inya menyaksikan, nya kan apakah waktu masuk sudah atau belum kawa dengan pandangan mata ya kan dipadahkannya. Sembahyang zuhur masuknya apabila seandainya matahari telah bergelincir misalnya, itu kan kawa dilihat dengan mata. Sembahyang subuh masuk waktunya apabila telah terbit fajar sodik ya lah. Nah, itu kan kawa dilihat. Nah, itu berarti amunnya tahu caranya, oh ini sudah timbul fajar sodik, berarti dengan yakin inya tahu bahwasanya waktu telah masuk, telah tiba. Ma'rifatu dukhulil waqti biyakin. Jangan itu kita mendengar orang banggin. Nah, itu diantara termasuk mengetahui masuk waktu dengan yakin. Kenapa? Karena orang bank itu sudah berjadwal dan jadwalnya sudah diulah sedemikian rupa oleh orang nang ahlinya dan pakarnya. Maka kita mendengar orang bank pun itu dihitung kita sudah tahu masuk dengan waktu, dengan yakin. Ma'rifatu dukhulil waqti biyakin. Awi ijtihadin, atau ya ijtihad. Seperti orang ini sudah terbiasa menggawi sesuatu, amunnya inya sudah sampai menggawi ini berarti sudah tiba waktu zuhur. Tong jahit misalnya lah, nah jar aku sudah tuntung sebuting apa baju nih, biasanya zuhur sudah, berarti inya mengetahui masuk waktu dengan apa, dengan ijtihad. Nah,
atau bersandar kepada tanda seperti suara anak ayam, suara ayam jantan, nah beisukan kasotidikin, tapi ayam nang mujarrob inya munya subuh pasti bakokok. Nya ada juga ayam jantan nang kada tahu di jam 2 tak bakokok sudah lain tak. Nah, izin kasotidikin mujarrab wa khiyatatin, ya tukang jahit tadi. Itu dia tuntong sebuting baju zuhur. Nah, khiyatah. Jadi mengetahui masuk waktu tuh baik dengan yakin atau dengan ijtihad, au ghalabati dhannin, atau ya kita kuat sangkaan. Kuat sangkaan. Nah, ini apa aja kita feeling kah feeling? Ghalabati dhannin. Fa in shalla ma'asyak, maka jikalau salat ia serta ragu-ragu masukkah sudah waktu kadakah, lam tasihha salatuhu, tidak sah salatnya walaupun memang kebetulan sudah masuk waktunya, tetap kada sah sembahyangnya, karena disyaratkan pada ibadat inya harus sesuai dengan realita keadaannya. Kada kawa kita hanya berpegang pada keyakinan atau prasangka aja. Jadi di dalam ibadat iyakah amunnya seandainya orang ragu-ragu masukkah sudah waktu belum kah, sembahyang genjar sekalinya pas jua dasar pas lawan waktu kada sah sembahyang. Ini pada ibadat. Berbeda kalau di muamalat, ya kah? Beda kalau di muamalat. Nah, in shalla syak lam tasihha salatuhu. Lihatin aja sidin wa in waqa'at bil waqti li adami syarat wa huwa al ma'rifah. Sekalipun ia terlaksana di dalam waktu karena kada cukup syarat, dan yaitu adalah tahu sudah masuk waktu. Nah, tapi nang dijadikan syarat itu tahu masuk waktu, amunnya keluar kada disyaratkan lah. Jadi kita misalnya sembahyang subuh melandau pada biasanya dilanggar tuntung orang bertahlil sudah tapi pinakadap-kadap aja lagi jar keluar kah sudah kisahnya waktu belum kah, adaan kah kodoan kah, ini kada mesti kada perlu kita tahu keluar. Yang penting tahu waktu masuk, waktu keluar tahu kada apa-apa. Ini ma'rifatu dukhulil waqt. Bapang jar napa jar adaan kah kodoan kah kada usah dibuati randai. Kada wajib juga. Ya kan kada wajib juga mengucap adaan kodoan. Nah. Wa yustaratu aidan, dan disyaratkan pula ma'rifatul qiblah, mengetahui kiblat, baik dengan melihat langsung, seandainya sembahyang di muka Ka'bah tak lagi, atau misalnya dalam hotel tapi di tower Zam-Zam menginap lah di higa lalu metina biro ya. Atau misalnya dengan menyentuh ya lamas, memang orang nang kada melihat nih pakai indera nampak pengerasa. Nah kemudian dengan misalnya khobar thiqah, khobar orang yang terpercaya beriwayat, artinya jar orang yang terpercaya arah kiblat di situ aja boleh kita mau empati. Kemudian mun kada denang memberitahu, nah apa cara mengetahui kiblat? Dengan ijtihad, dengan dalil-dalil petunjuk-petunjuk kiblat. Nah, ini sudah Masya Allah zaman canggih ya kah, aplikasi gitu ya, maka akurat aplikasi itu kada percaya download nang aplikasi itu, bawa ke masjid, bawa ke langgar, pas nang mana mihrab, pintangan mihrab di situnya nuju. Jadi aplikasi-aplikasi itu lumayan akurat ya, kalau wajib dipakai tah.
amun nang petunjuk nang di hotel tuh banu meranyo ananya petunjuknya ya, kada kawa dibawa anu tuh, kada kawa dijadikan patokan banu tah. Ya ulun semalam pas bulik tah anu, tahun 2020 ke 2021 lah bulik ke sini waktu zaman Covid. Jadi sebelum bulik ke sini anu diungsiakan orang di Wisma Atlet ngarannya 14 hari. Wisma Atlet datang dicucuk orang, bulik dicucuk orang PCR. Nah, cuk di hidung, cuk di muntung, PCR 14 hari. Dan orang di situ bon, ya kah? Semua agama ada. Bebuhan nang batas beh, kepala botak ada. Buddha tangarnya. Nang bebuhan suster ada juga gitu. Pokoknya situ mahasiswa lawan orang nang di Wisma Atlet tadi ungsiakan orang. Mahasiswa rasanya lawan pekerja TKW ya, TKI. Nah, diungsiakan orang beratan bon nang locong ini bubuhan TKI ya kah. Ini kan kita masuk ke Wisma Atlet tuh jam 2 malam hanya masuk jadi biasanya pas sudah parak subuh sudah kada kau goreng itu akan subuh hanya gorengan. Cuman nang pas nang kita loco tuh mendengar pas sarapan pagi itu cuma ambil sarapan di luar di lift masing-masing, di situ diandaki orang makanan. Jadi buan TK ini membuncu 4-5 ikong beda-beda kamar. Ulun berdua pelajar nih, si ikong dari Maroko, si ikong dari Tarim, ada nang ini TKI dari Malaysia. Jadi berkumpulan buhannya itu buan TKI tadi kita ndangarakannya ini debat kada kau juga ya kah ndangarakannya. Nah kalinya jar TKI itu mas jar tadi subuh tadi sampai sholat. Iya sholat ya. Kemana arahnya jar? Jadi jar nang TKI tadi sesuai arah napa? Arah kiblat nang ada di Wisma biasanya dalam kamar biasanya ke situ aja, ke situ biasanya. Jadi jar nang TKI si ikongnya, oh di kamar saya biasanya ke situ arahnya. Jadi jar nang si ikong pulang, oh di kamar saya ke sana. Ya enggak? Jadi kisahnya nang keempat ini menengahi sudah aja kisahnya. Yang penting kita sholat ya kah? Maka bisa benar mengeluarkan dalil Al-Quran, aynama tuwallu fathamma wajhullah. Kemana aja kita menghadap disitulah zat Allah Ta'ala. Biasanya kan usah ribet-ribet kisahnya. Oh ini alim tapi jahil ya, tahu di dalil nang aynama tuwallu fathamma wajhullah tu tahu kemana aja menghadap di situ zat Allah Ta'ala tahunya. Ini kisahnya sudah, kisahnya kita tidak usah bertengkar. Jadi jar nang TKI tadi wajib ke kita kodok makan apa kodok kita sudah sembahyang kisahnya. Jadi jar nang kawan nih gimana nih tidak kita luruskan gak buat biar aja kita jadi debat kan mau jawabannya tak nyerasa bujur terus jadi akan ya apakah lainnya betakut ya pak kalau betakut wa yustaratu aidan ma'rifatul qiblah. Nah wa yajibu satrul aurati bisatirin tahirin mubah, dan wajib menutup aurat dengan sesuatu yang menutupi bisatir ya. Sesuatu yang menutupi tadi pulang ya kak menghalangi dari memperdapati warna kulit. Nah artinya inyan itu ya kah kandal anunya nih bajunya, jadi ini kada mesti harus disyaratkan kada menerawang, kada mun menerawang tapi warna kulit kada kelihatan cukup aja sudah. Nang disyaratkan dalam menutup aurat nang penting warna kulit kada kelihatan. Nah kan itu jasiden bisa tirin yamna'u idraka launil basyarah, yang menghalangi memperdapati warna kulit.
Lamun kekentatan pang kalihatan bentuk tubuh kada masalah dalam segi menutup aurat. Men dari segi nang lain tak lain pula. Ini masalah menutup aurat cukup aja sudah dihitung menutupi aurah. Lamun seandainya sudah kada kalihatan lagi warna kulit. Kemudian pulang satirnya ini tohir suci. Nah, amun pakaiannya napa najis kada sah dibawa napa? Bawa sembahyang. Karena syarat sah sembahyang kena di sini suci dari segala najis baik di pakaian, badan dan tempat. Amun seandainya bajunya napa? Bajunya mutanajis, maka kada sah dibawa sembahyang. Kecuali dalam kondisi darurat, ada lagi waktu napa? Mencari pakaian, ya kah? Misalnya terdampar di mana kah ini? Pakaian kada ada nang bagusnya lagi mutanajis berarti anda bolehnya sembahyang oleh hormatil waqt. Nah, wajibu satrul aurati bisatirin tahirin. Mubah yang boleh ulang, bukan sesuatu pakaian yang diharamkan seperti sutra misalnya bagi laki-laki. Nah, kada boleh. Lamun minto pang inya bujur kada ada bisi pakaian cuma kawan ada bisi. Napa nang harus inya lakukan? Apakah inya boleh mencuntan baju kawannya? Kesun sembahyang. Lillahi ta'ala juga saja. Eta pakai ilmu tasawuf nang beratan gitu Tuhan nih. Ya kak. Atau nang kaya pak? Nah jasidin falau wajada thawban li ghairihi haruma alaihi labsuhu wa akhadha minhu qahran. Maka jikalau inya mendapati pakaian milik orang lain, haram atasnya memakainya dan mengambil secara paksa haram. Embah bang bal yusalli arian, akan tetapi inya sembahyang tanpa pakaian arian. Maka jar wala i'adata alaihi, tidak perlu mengulang atasnya. Nah kada perlu mengulangi. Nah berbicara tentang aurat, nah lalu di sini ditalik nih dibahas masalah napa aurat. Ya. Jadi aurat tuh mintu dulu aurat gini ada kalanya sesuatu nang wajib ditutupi, ada kalanya nang sesuatu nang haram dilihat. Tuh aurat dalam pengertian fikih dua. Ma yajibu satruhu, ma yahrumu nadharuhu. Ada dua pemakaian aurah. Nah, sesuatu nang wajib ditutup, nang wajib dibungkus dibahas di bab salat. Sedangkan sesuatu nang haram dilihat dibahas di bab nikah oleh ulama. Jadi beda tempat. Sesuatu nang wajib ditutup. Nah, jadi aurat dalam pembahasan kita ini berarti aurat nang wajib ditutup. Ada 4 aurat. Nang pertama aurat laki-laki. Napa auratnya? Antara pusat dan lutut. Ma baina surratihi wa rukbatihi. Ini tahuan je berataan cuma amalnya masih bepalih lagi lah. Nah, banyak benar ulun turun dah pada rumah banyak benar nang pina seksi turunan bapak-bapak ya kah subhanallah. Hendak ulun tukarakan selawar kalau tersinggung berduit dijajar. Cuma turun pada rumah nito, nah batang paha sebelah kelihatan, bebaju kada ya kah, pusat India kelihatan ya kah. Nah, aurah. Apa ngalihnya menyakolir juga baju tak pakai apa? Pakai sarung, pakai apa ngalihnya? Itu tah. Ma baina surratihi wa rukbatihi, antara pusat dan lutut aurah. Adapun aurat bebinian di dalam sembahyang
ya kah, seluruh badan selain wajah dan dua telapak tangan. Nah, ini di luar, ini di dalam sembahyang. Wajah dan dua telapak tangan itu jenang lain aurat, sisanya seluruh badan itu adalah aurat perempuan. Jadi aurat perempuan di dalam sembahyang seluruh badan kecuali wajah dan dua telapak tangan. Itulah. Adapun di luar sembahyang tergantung. Amun seandainya di hadapan mahram, maka samalun aurat laki-laki antara pusat dan lutut. Tapi kalau seandainya di hadapan orang asing nang kada mahram, maka auratnya seluruh badan, jami'ul badan. Nah, itu kesimpulannya yang Sidin sebut di mana di dalam kitab sini. Jadi masalah babinian tadi dibagi Sidin menjadi 3 lah. Aurat babinian mun dalam sembahyang seluruh badan kecuali tangan dan kecuali wajah dan dua telapak tangan. Amunnya di luar sembahyang, mun di hadapan mahram antara pusat dan lutut, mun di hadapan orang asing seluruh badan. Nah, mun di hadapan bebinian nang lain Pak, mun di hadapan bebinian nang lain, amun seandainya biniannya afifah, orang nang kau menjaga rahasia, ya kah, maka auratnya sama lawan di hadapan apa? Di hadapan mahram antara pusat dan lutut. Tetapi kalau seandainya di hadapan bebinian nang fasiqah, nang ketujuh menggambarakan dan ketujuh menggambarkan fisik orang lain di hadapan orang nang ajnabi, binian fasiqah yang kata menjaga rahasia, maka aurat bebinian tadi di hadapan orang tadi adalah ya kah sesuatu nang nampak ketika inya begawi. Bebinian namunnya begawi di rumah napa nang kelihatan ya rambut, ya tangan sampai siku, ya misalnya dastar tinggal mana. Nah, ala kulli hal napa nang kelihatan ketika begawi, itu kada aurat, sisanya aurat. Berarti itu telah aurat bebinian di hadapan binian nang fasiqah, yaitu sesuatu yang tidak nampak ketika saat bekerja. Adapun nang sesuatu nang nampak ketika saat bekerja itu bukan aurat. Ala kulli hal, wallahu a'lam. Ya. Insyaallah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Allahumma istaghfir. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam wa fa'ala wa ala tabi'in wa fa'ala wa faqihna faqihna qarabatina fi nas. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسأل واغفر رضاك وتولنا ويسر وتجعلنا من خلف النقاص وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.